Amazing. You left the application, so only microphone audio is being broadcast. Okay, fair enough. Ydw. Right te. Hwdd. Cyrru after. Reit te, rhag ofn bod nhw'n cael ei recordio, felly ni esbonio beth yw Blood Bowl. Hawdd. Hawdd. Cer amdani. Pawb. So, reit te. Reit. Game mwy syml yn y byd. Ti di'n waddi'r game o? Fi wrthi wneud nawr. Os na ddim pwyntiau mewn game Na. gyfeillgar, ti eisiau gwneud ymwneud? Na do, achos trwy fatha nes i chwarae neu rhywun efo'r could not create game session. Ti eisiau dwi'n dechrau fo? Ie. Cer amdani. Can i off. Ie, yn union. Yn ateb ni'n ffofedd. Ond, beth yw'r cwestiwn? O! Dwi wedi cael un gyn ti, ti wedi cael un gyn i. Ti eisiau cymryd un fi neu ti eisiau cymryd un ti? Ie, dwi'n newydd gymryd un i. Right, de. So, It's ready. o ie na, dyn ni'n eisiau y fath o ieithwedd. Very Aryan. So yeah, unwaith yn coeden y parc? Neu Asda? Wel, dwi'n yn lle gwell. Be na Asda? Na, coedlan y parc. So yeah, so nôl i'r peth. Beth yw Blood Bowl? Wel, mae Blood Bowl yn game bêl-droed Americanaidd wedi seilio am y dysawd Warhammer, fwy neu lai. Ie, os chi... Zar o'r dysawd Warhammer. Ac os mae unrhyw un yn gwrando hwn, byddwch chi'n gwybod yn union beth yw Warhammer ar ôl eitem ni ar y lle. Hawdd. Y benod nesaf, dweud gwir. Ie. Edrych pawb, fi'n edrych fan i weld hwnna. Ar ôl llwyddiant pyr y penod ar Nos Calam. Y benod ar Warhammer, dwi'n beth yna amaturaeth dan ni rwy'n Wel, mae'na sawl peth amaturiaeth ni wedi wneud, so mae hwnna'n frawddau gryf. Ond ta waith, yn hapno bod ni wedi mynd bach yn Aryan fan hyn. Fi yw'r dynion yma, Gwaliacticos. Ti eisiau introduce y boes ti? Dyma Clwb Blood Bowl Dinas Bangor wedi henwi ar ôl enwogion Cymru yn llygrennol ac yn ddwchgo iawn. Ie, fi'n neud ni'n unig beth. Stadiwm i ydi Asda, achos dyna be ydi hen Stadiwm Bangor erbyn. Gall Stadiwm Aberystwyth wedi bod stadiwm. Gall Cai Aberystwyth wedi bod yn Morrison's pitch, neu Safeway neu beth bynnag oedd ar y pryd. So ie. Dewis yn mynd gyntaf. A dyn, so mae pawb, chi sy'n gweld tîm fi fan hyn, ond neu o'r boes fi fan hyn, mae ni gyd yn edrych yn eitha tebyg, ond mae yna chwaraewr gwahanol, fe chi'n gweld fan hyn, mae Dull May reit yn y canol, mae fe'n ogre. Ond fi Wally Llodre Thomas, fel lineman, a Will Crack, dim y crack yna, dyma fe jyst yn really grac. A wedyn mae da ni Ian Rush der mlam. Mae da ni small mark ni reit, neu saith yn i'r... I mark o bobl y gwm. O, gret, da iawn. Gen i weld lle ni sy'n dyblo lan, oedd yna fi anifail blewog gwyllt, Bendy Gayman, ti'n gwybod? Ie, mae hwnna'n eisiau gwybod ni meddwl. Twm Sean Crappy, Murray ar hump, a wedyn dau yn y cefn, mae T Llew Trons a Tebot Pewsless.
Mae fi sub. Mae fi sub hefyd. O Carol Harry Jones. Mae gyd i ddewis dy formation fel yna. Ie, mi nai. Mr Picton, Wcw, Wff. Jim Crow Crystin, Rhys Mwyn, Rhydian Bowen Phillips, of course. Ti just wedi mynd efo enwau, as in full stop. Dim, Ydw. no level of imagination, just, ti just yn mynd, Stephen Kinnock. Super Ted. Wyt ti'n honni fod Stephen Lewis Kinnock Valentine, yn Gymro? O, cwestiwn da. Nagdw. Na gwen hanner Danish efo'n nawr. Mae'n hanner rhywbeth. Dwi'n gwybod be mae'n feddwl, ond oedd yn gwneud synwyr yn gymhen. So fi fan hyn, be fi'n neud yw, yn amlwg fi'n settle lan rhyw fath o amddiffyn. Achos mae pob un sgwar ar y pitch, mae fe'n cyfri ar gyfer symud a lle chi'n gallu cael y gwmpas y lle, so mae 1, 2, 3, 4, 5, etc. Yn lle ti'n gweld ar y cardyn ar y gwelod ar y chwith, mae'n gweud MA ar y top, Movement Allowance, Strength 3, Agility 3, Armour Value 8. Ond neith y blwm mwy amlwg wrth i'r gêm mynd ymlaen. So nawr gen i weld pa fath o ymosodiad sydd gan Elidio'r Jones. Wel, peth cyntaf dwi eisiau gwneud ydy osgoi dylmau yn y canol, wrth gwrs. Ie, mae'n pawb angen osgoi. Na. Achos mae gryfder o mor fawr wedi ddo just... Mwy nais eistedd ben pobl. Dyna sydd wedi clywed nas yma mynd tynnu merched. Ie. Dwi ddim yn siŵr iawn be mae fy nhîm yn gwneud. Felly... Dwi'n mynd i just gadw o'n syml a just cadw hwn. Na, dwi'n mynd i symud rhain i fyny yn ddymryn bach. Just rhoi bach mwy o wff. Gyda fi logo dy dîm di, y castell ma. Castell Penrhyn. Union. Bydd wedi bod neis o gyfer ysbryd hefyd. I fod yn dig. Reit, so chi'n gwybod, fi'n gallu cicio fe unrhyw le ar y cae fan hyn, ond mae'n hawdd cicio fe oddi ar y cae, a mae'n syth i'r dwylo'r gelyn os fi'n neud, so fi jyst mynd i roed reit yn y canol, chwarae'r peth yn saff, a gweld beth sy'n digwydd. Gwneud off y tîm fi'n cicio fe, o da iawn. So pan ych chi'n cicio, mae yna rhyw events yn digwydd, a wedyn chi'n gallu, fel fi'n cael wneud fan hyn, newid defense fi yn llwyr. Mae yna peth eraill wedyn, mae'r tywydd yn gallu newid, well fi dod o dyl neu lan fan hyn, well fi dod o'n cael bach o hwyl am y boi fan hyn. O, dias, dyl mae'n sbwylio bob dim. Ydy. Un draws eto. Gyda fe fynd fyna. Aros lle ma fe. Ydy ddod ar draws. Achos mod ti dal yn cael y go nesa. Gyda ddod lan i'w. Na fe, fi hapus am hwnna. Hapus efo hwnna. So, Blood Bowl, fel chi'n gweld American football yw e. Pêl-droed Americanaidd, neu gridiron, fel fi'n offi gael o fe. Wyt ti? Ydw. Na, fi yn offi yn gael yn gridiron, achos mae... fi'n gwybod, be fi'n offi yw, mae pawb yn drysu ar yr enw, hyd yn oed Americans. Peth yw, American football, mae wedi bod yn ddadl dros degawdau fi'n siŵr, y pobl yn gweud, well, you don't use your feet much, bla bla bla. O, cynni off! Bys ni fynd yn un de? O, felly mae yna siawns o fethu ar bob peth da chi'n neud. Dwi'n newydd fethu fyna. Ond dwi'n cael trio eto. Dwi'n hyn o weithiau. Bob hanner. O, dwi wedi methu eto. Na. Felly mae hwnna fel bod wedi wastio fy'n tro i gyd. Ac mae'n debyg wedi colli dro'r gêm. Digon posib, mae'n gynnar iawn yn ei gêm. Ond mae hwnna'n enghraifft o'r gêm yma. Os mae unrhyw beth yn methu, mae'n troi i fod yn tro y person arall. So gawn ni weld nawr, os fi'n gallu cyrraedd y bel. A fy boi speedster fi fan hyn, Bendy Gayman. Mae da fe sgiliau sy'n galluogi fi i ddal y pêl up i gyfelan a neidio gwmpas pobl. Ond ar y cyfan, be ni'n trio wneud yw gosod rhyw fath o level o control dros y cae i gyd. Achos mae pob un person
efo beth maen nhw'n galw'n tackle zones. A mae hwn mwy na i ysgwariau sy'n mynd reit rownd y chwaraewyr. So, os fi'n dewis y boi yma fan'na, chi'n gweld bod yna tackle zone rownd, beth yw'n boi yma fan'na? Mark o pobl y cwm. Ond, fi'n gallu ysgoi hwnna, trwy'n mynd rownd y sgwariau. So, off. Fi'n trwy'n mynd rownd y sgwariau. Gweld sy'n gallu cyrraedd y fel. Do. Fi'n mynd i trio rhywbeth rhaid nawr. Fi'n mynd i trio rhywbeth andros o uchelais. O, na. Lawr y fo. So, fyna nes i... Rhedeg rhy bell fan'na. Rhy bell. Fy'n arfer. Bendig ei yma, yna fe. Mae fe'n arwr. O, da iawn. Fi'n mynd i fynd amdano fe eto, pam lai. So fan hyn, achos bod y boi yma fan hyn, David Lloyd George, very controversial historical figure, ond, achos bod fi yn tackles o'r boi, fi'n goffo wneud dodge nawr i fan hyn. A fi'n goffo going for it, sef extra movement i'r gyfer y boi. O, da iawn. Da iawn, Benny Gayman. Fi'n dweud bod o'n hollol ffirt. Ond, hynna, mae wastad yn gweithio iddi fi. Wastad. So mae pawb yn cael taclo, so gen i weld taclo bach yn hyn. Yn eithel mei nid y gyntaf, achos bod y boi yn anferthol o foi, a mae da fe lot o gryfder, a mae'n mynd i slapo lawr Rhys Mwyn, achos mae Rhys Mwyn wastad yn heiddi slap bach, ydw e. A fe. Ond, so mae lot o bois o gwmpas o taclo zone na, yn gen i weld taclo fach cyn y hir nawr. Mae dim ond un boi neu un boi, sef fan hyn. Dim ond un dis ni'n anfon i'r awyr, a mae'n hapn o bod wedi disgyn yn dda iawn iddo fi. Newn ni trial esbonio'r dis blocio mewn eiliad, ond mae'r holl gêm yn weddol gymleth yn dweud. Ond, fi'n teimlo fel bod nhw'n gwneud job bach digon taclus o esbonio pethau. Wel, y peth am y gêm yma ydy, mae'r prif stori, os ydych chi eisiau campaign, hwnna hefyd sy'n dysgu chi sy'n mae'r chwarae'r gêm, a mae'n gwneud o mor araf. Dweud i gwir, mae'n gwneud o bach pri araf. Mae'n cymryd rhyw 4-5 o oriau i holl reol ar gêm cael ei cyflwyno. Ond erbyn y diwedd, da chi yn dall yn iawn sy'n gweithio. Da chi dal hefyd yn gwneud camgymeriadau, wrth gwrs, fel dwi wedi gwneud yn barod y gêm. Anfon y boes lan y cae. Neu dodge zones fan man. Fi'n gael i weld na. Amser wedi mynd. A chi gallu newid yr amser bydd yna chi sy'n smon os oes pobl angen cael bach o amser i feddwl am pethau. Internet wedi codi pobl oddi ar y llawr. Mae'n rhoi boes. Ddim mynd yn wrong yn fanna. No. So y syniad yw y lider yw bod yn gyntaf, yn amlwg, dwi'n trial cael touchdown, mynd ar pêl lawr i'r cae a rhoi yn touchdown zone yn erbyn y tîm arall. Ond hefyd, mae yna fel rhyw fath o metagame, os ti eisiau galw yn hwnna, o brifo'r tîm arall gymaint ti'n gallu, fel bod ti'n creu gymaint o injuries a sy'n bosib, achos mae yna 8 tro i'r 2 tîm bob hanner, a mae yna 2 hanner i gael. So mae'r game yn gallu cymryd bach amser weithiau. Ynddi, y mwyaf camgymeriadau ti'n neud y lle yma'n bara, dweud gwir. Ynddi. Reit, fi yn mynd i drio... 3Ds fan'na, achos mynd i'r chwaraewyr. Ie, a mae boi fi, mae Bendy Gayman bach yn wan sydd yn mynd yn erbyn chwedle... dim un yn gael fel awr. Na. So, cofio, ie. Chwaraewyr dafod ar dodge. Ie. Mae'n gallu osgoi. So, ar rhyw bwynt hefyd, fyddai'n ni siarad amdano dis blocio. Ie. So fyna nath ni weld penglog, rhyw 7, yn do, a wedyn rhyw fath o cwmwl melyn, ond efo spikes yno fe. A mae'n anodd iawn disgrifio hwnna heb fod yn enghreifftiau ddim i fyny ar y sgrin. Mwy na, mae penglog yn golygu bod person sydd yn trial taclo i hunan yn mynd i lawr. Wedyn mae'r cwmwl bach melyn efo'r spikes yn golygu bod y person ti yn taclo yn mynd i lawr. Mae'r 7 yn golygu ti sy'n gwthio fe nôl. Wedyn mae dati penglog efo fel cwmwl bach arno fe. Mae hwnna'n golygu bod y 2 yn mynd lawr, ond i bai bod dati sgil bach. A'r un peth efo cwmwl melyn efo exclamation mark yn y canol
yn golygu bod y person mynd lawr oni bai bod ganddo fe sgil. Nawr de, mae'n siŵr fod yn golygu dim byd i neb, ond mae'n neud synwyr. Reit, be dwi'n mynd i drio wneud efo'r boi bach yma? Rhydian Bowen Phillips. Be gallu ti'n neud? Be gallu ti'n neud efo'r Rhydian? The mind boggles. I drio stopio chdi rhag sgorio. Dyna fo, rhediad meganonig fan'na, os gael ei ddweud. Oedd e'n eitha da. Bach yn unprofessional, mae Cem neu'r camera. I don't think Rhydian would do that himself. Always the camera, always. Lle fysa ad, neu rhywun arall yn mega. Dwi'n cofio'r gweddill. No, that's Rhydian's legacy, ynddo fe? Na ni'r un mae unrhyw un cofio. Ti'n ei cofio ad, a mae hwnna wedi dod at gofio'n melys. Cool a tas. Dyna mega i chi. Mae rhywbeth mawr iawn. A i ddim yn ati rhyw fath o Dustin Hoffman, like, character yn Rain Man, a ti'n cofio popeth. Neu, oedd ati posters y boi na lan ar wal ti pan oedd ti'n 12. Na'r unig beth gallu meddwl. Mi oedd gen i, nes i rwygon o lawr pan oedd yn ysbwytio fyny. Ys bynnag, be ti'n neud rwan? Reit de, so mae Bendigeidfran ar y bêl. Mae David Dodge, sy'n golygu bod e'n rhoi ail gynnig i neidio allan o tackle zones fan hyn. Ond oes na rhywbeth sy'n gallu neud amdano hwn? Dim lot. So fi'n cael ei mynd o'r hwn fan hyn. Sy'n golygu bod fi'n gallu cael... iawn, mae iawn. Ie, mae hwnna'n alright. Ie. Mas o ti, i ffwrdd o ti, wedyn mae Wally Llodred Thomas mynd i wneud rhyw fath o blitz. Mae hwn yn mynd i fod yn wyllt. Dwi hwn... Blitz yn ti'n rhedeg a... Ac yn taclo. Ie, un chwaraewr yn cael neud na bob tro. Ti'n cael gwneud. Gori o. Mae gen da 28 eiliad ar ôl. A dwi ddim wedi gweithio. A i fod yn dig... Achos chwaraewr i bloc, mae'r symbol yna yn golygu mae'r chwaraewr daf. Ie, so fel arfer, mae'r penglog yn meddwl bod y boi fi lawr yn llwyr, ond bydd yn golygu bydd y boi arall lawr hefyd. Ond achos bod da fe bloc, skill bloc ar y chwaraewr, ie, mae fe dal i sefyll. A nawr yn anffodus, dyw Bendigeidfran ddim yn edrych yn rhy glyfar. Na. Beth gyntaf dim yn dweud ydy symud rhywbo. Na, yw'r symud i hitio. Ie, just o, dodge eto. So conio hwn y push, wedyn y symbol na yn golygu bod e lawr, oni bai bod efo'r skill dodge am y da fe. Yn anffodus, mae'n gwthio fe mewn i ardal lle mae lot o boes dal, lot o boes dal efo tackle. Na fe. Mae gen i bloc eto, felly llawr, wych. Mae'n mynd i ollwng o bel, mae'n mynd i fawnsio. Ollwng o... So, as chi gweld ar gwelod y sgrin, beth y syniad yw, mae'r gêm yma wedi seilio, Caru di ma'n i chwarae ystris y lifyd tra bod fi'n esbonio hanes Blood Bowl. So, Blood Bowl yn hannu o fyd Games Workshop, sef Warhammer, lle mae da chi rhywbeth o byd fantasy, dim rhywbeth, mae'n sicr yn byd fantasy, mae yna dynion a orcs, a wedyn mae ti dwarfs, a elves, a tree men, a wedyn pobl wedi mynd yn ddrwg achos bod nhw... O diar! Reit, dwi'n mynd i orfod sefyll i mi. Ie, mae person hefyd yn y gêm yma yn cael taflu'r dis eto, os oes da nhw... na! Snake Eyes. Lle bod hwnna wedi golygu bod fi'n colli. Ti'n edrych yn eitha. Dyma Jim Cook-Rustin wedi gnocio allan. Ydy. Lle mae o'n go gadael y cae am y tro. Ydy, ond digon posib yn rôl ymlaen ar ôl i'r medical team sort of y mas. Dwi ddim yn licio'r golwg o'n. Yr unig beth sy'n ddacheb i fama ydy bod y bel yn agos at fy chwaraewyr i, sy'n gwneud o'n anoddach i daf i pigo fo fyny. Ie, so... Fi'n teimlo fel bod angen codi boi ma lan, a ddau nôl i hanes Blood Bowl mewn eiliad, ond mae boi ma'n rhif yn hyn, boi na mewn tackle zone, a mae hwn yn gallu gwneud blitz bach.
ddim really sy'n neud yn erbyn Lewis Valentine. Pawb yn gwybod pa mor galed oedd Lewis Valentine. Oedd blynyddoedd cynnar Lewis yn bare knuckle fighter fi'n credu, ynddo e? O, do. Ond fi'n mynd amdani. Gweithio am look. Na fe, mae hwnna'n digon taclus achos mae fe'n pwysio fe oddi ar y bel. Achos bod tackle down y boi na dros y bel yn golygu bod yna modifier i'r dis pan fod tu lliw trôn sy'n dod i pig o fel an. So gen i weld nawr, beth mae'n gweithio fi? Hanner cant o obaith. So, pam lai. O, mae di gael o. y boi yn gret yna. Da iawn. Y cwestiwn yw, ydw i'n mynd i symud eto? Fi sa'n cael ei fynd i? Mae'n golygu bod fi'n gallu neidio allan o tackle zone Super Ted fan hyn. A mae'n golygu, os fi'n neud e, 67%, well actually, fi'n hanner tempted nawr. So fi'n mynd i neud e. Mae'n bach. A siwr o fod mynd eto, am hwyl. Mynd eto? Dwi'n mynd eto, ydw. Am bach o hwyl. O na. Diolch i ddew, mae gen i tîm riro fyna, ail dafliad y dis. So, os dwi'n yna'n neud dim synwyr ddaid nôl i esbonio ar y cysyniad o'r dis, nawr de. Be fi'n gallu neud i helpu hwn? Byddai'n goffod neud rhywbeth. So fi'n am e, bydd rhaid fi... na i cael Dylmei i neud rhywbeth. Dem yn mynd Dylmei. Mae'n dro cyntaf i bod pethau. Dem yn mynd. Sorry. Anffodus bod Dylmei'n edrych i ffwrdd. A fi gweld os mae'n edrych yn debyg i'r fenni byd o. Reit, risky. Da iawn. Pwy oedd yna? Nes i'n gweld. Will Crack. Geth i dibynnu ar Will Crack, ne? Oops. Da iawn. Lawr a ti. Yna i ddilyn y fe. Felly, gnocio chwaraewyr oddi ar y cae yn gyfer gwbl, sy'n golygu bod y fans wedyn yn... Ydyn mynd... Ie. So, nôl mewn i hanes Blood Bowl, mae Blood Bowl ei hunan arfer bod yn gêm fwrdd. Oedd e'n enni'n rhywbeth o 1987, fi'n credu rhywbeth fel la, a wedyn, mwyn lai, be chi'n gweld reit nawr, o'ch chi'n gallu cael bwrdd, a wedyn stretch o allan, oeddech chi gyd o'r ffigurau metal ar y pryd, o'ch chi'n prynu'r tîmau megis dynion neu elves, wedyn chi'n dod â ffrindiau at ei gilydd, pawb yn cael amser da iawn. A ni wedi trafod pan mor hwyl i'w gyferbydde ar fideo 8 sawl tro, o hwn ymysg un o'r cawrion cynhara pan oedd e'n dod i cymysgu fantasy efo chwaraeon. Mae cyanide, sef... Ti'n edrych fel bod ti heb wneud camgymeriad iddo fi, ti'n edrych bod ti'n iawn? Dwi'n mynd. Carry on, sorry. So, dyma Cyanide Cymru o Ffrainc yn ymgeisio i ail greu'r gêm, so hwn yw'r ail un maen nhw wedi ceisio. Mae'n llawer ddechrau'r un cyntaf, nath nhw'n gwneud un cyntaf tua 5-6 mlynedd yn ôl. So mae hwn wedi dod allan tua mis a hanner yn ôl, falle llai. Na! Damn. Reit. Dwi'n mynd i drio cnocio'r bel oddi ar y cae yn gyfan gwbl. Dwi'n mynd i. Bydd y siwr o fod y pel yn tasgu o lle mae'r chwaraewr... Mae Rhydian Bowen Phillips wedi dal y bel. Mae Rhydian Bowen Phillips wedi dal y bel. Mae ti Llew Jones efo ser i'ch ben i ben, so bydd e ddim gyda fi tro nesaf. Ac ni'n chwarae'r gêm ma'n weddol llac ar hyn o bryd, jyst er mwyn gallu dangos i'r gwirwyr beth sy'n digwydd. Mae'n anodd
canolbwyntio ar y gorau. Ffeindio. A, so, be ni heb gweud yw, taw fi yw beth wedwn ni human team, ond mae Lydia yn chwarae Bretonian team, sef wrth gwrs dynion i nhw hefyd. Ond maen nhw'n ddau faction gwahanol yn hen hanes Warhammer. So, mwy na lai, mae'r humans, y dynion, yn cynrychioli wedyn ni rhywbeth sy'n gyfatebol i, wel, hen ymrodraeth, dim Almaenig, beth yw'r gair am, beth yw'r hen Almaen? Beth yw'n galw hynna'n? Dim Holy Roman Empire yn byd rhwng yna. Na. So Bretonians yw rhyw fath o Holy Roman Empire, ond dynion ni'n edrych arno yw'r fel yr... Pan fo Persian popeth mewn i pen fi? Dim Persia. Cod eich chwaraewyr oedd ei ar y llawr. Hwna di'r peth. O ie, iawn. Pwysig, dim mwydro am hen hanes. O, fi wastad mwynhau mwydro am hen hanes. O, mae Dolmain gallu rhoi tonk i'r boes ma fan hyn. Fain amdano. Llipryn. Ie. Stephen Kinnock. O, wastad ti'n Stephen Kinnock efe. Wastad. Ie, lawr o fe. Ar ei dyn. Da iawn ti. Dolmain, o'r diwedd, wedi gwneud rhywbeth o werth i'r wlad. Kinnock wedi gnapio. O hwnna'n... Os gai byth dweud y frawddeg yna, mewn bywyd go iawn, Dolmain wedi nocio allan Stephen Kinnock, fydda i yn cael parti. Wel, o le bod hwnna'n rhoi esgus iddo fo beidio talu drethu. Yn ôl bob sôn. Meddyn nhw. Pwy yw nhw de? Fi. Oete, iawn, oce, reit. Dal trafferth mewn tafarn fan hyn. Da iawn, i lawr o fe, a mae eto'n blinking ffend Rhys na. Mwyn. Cer di ar lawr, Rhys, cer di ar lawr. Mae yna am trefn yn fyna. Oh, so good. Right, nhw'n amdano. Un sprint bach extra na fe. Ddim yn helpu lot ar dim byd, ddo. Lle mae Ian Rush mynd i fynd? Os mynd i'n lle pell. Dwi'n cael hwn off y cae. Da iawn. Off a ti. Dyna marc y pobl y cwm. Off. Ganol y dorf. Ti. Gen i fel beth sy'n digwydd iddo. O, wedi cael knockio mas. Felly mae chwaraewyr yn gallu cael ei anafu neu hyd yn oed i lladd. Do'n ei chwarae gêm gyfeillgar fa ma, felly dydy'r pethau yna ddim... Na, ddim yn cyfri. Na. Does na'n teimlo lot gwaith yn dweud pan mae chwaraewyr chi jyst yn Ie. cael lladd. Na, un o'ch... Mae nhw da chi am... Ie, mae nhw efo chi am blynyddoedd, mwyn y lai. Pwy nes i ladd idd o blaen? Stephen Olmage. Stephen Olmage, a nath i fab Nobby Olmage wedyn yn y drysydd. Do. Felly, ydych chi'n gwneud rhyw soap opera bach wrth fynd ymlaen o bobl. Do, a tîm fi na lladd tad Nobby, Stephen. So fi'n siŵr bod Nobby yn edrych amdana i bob tro. Nathon ni newydd chwarae cyn y gêm yma, a gath Nobby touchdown ar y twrn ola. Felly ni wedi cael rhyw fath o ddial yn barod. Do, ni ddim yn... Ni wedi bod yn hapusach. O. Felly, be dwi'n trio wneud fama, dwi'n gwneud caich bach o gwmpas, sy'n dal o fel rhywbeth wrth gwrs. Mae hwn sort of Roddach i daf. fel rhyw fath o môl yw hwn yn rygbi. O, da, na Gymru hwnna. Dy boi ddim ar lawr, ond cael ei gwthio nôl bach. Ond yn anffodus, gen i neb i fynd i'r cefn. Sy'n bach o... Nid i, ond fi'n cael y teimlo bod ti'n weddol saff, ond mae Dolmain eitha agos fyna.
Swn i yn gallu'n symud Lewis Valentine yn posib. Mae llipyn llwyd yn sefyll ar ben Del May. So yn golygu bod Del May yn goffod neidio allan o ardal y llipyn llwyd. Wrth gwrs bydd... Felly bod yn gymeriad mawr fanna, ond dwi'n gwybod. A hefyd mae'r Blood Bowl ei hunan wedi bod trwy sawl newidiad dros y blynyddoedd. Ar hyn o bryd, ni ar fersiwn rhywbeth fel fersiwn 6. Ddim ar gael yn y siopon. Na, os chi'n gallu cael llawer bach budur, reit de, nawr de. Chi'n gallu gweld cyfle bach fan hyn i cael at Rhydian Bowen Phillips, os fi'n taro'r gŵr bach ma ar ei dyn. So, fi'n cael anifail blew gwyllt i fewn byddwn ni helpu efo tackle Wally Llodre Thomas ar David Lloyd George. Ac o fe, lawr ar ei dyn. Oh dear. A mae fe'n mynd i ddilyn. Ar ôl pob tackle chi'n cael y cyfle i ddilyn i fewn i spot bach. Y gŵr oedd yna. Wedyn mae Bendy Gaiman rhyw ffordd allan fan hyn, so yn gwybod pam bod yna. Mynd i ddod rownd efo ei skill dodge. Da iawn ti, Bendy. A wedyn, mae Ian Rush yn mynd i ddod mewn. Rhydian, gwylia di Rhydian. A na fe, bloc yn neud y job iddo fi. A lle mae'r pel yn mynd? Na, fi'n mynd siŵr os fi'n neud y turnover, so fi'n credu fi'n mynd i gadael hwnna i fod. So, mae Twm Siôn Crappy mynd i ddod mewn i fyna. Rownd y bel, nid yn anodd iawn i unrhyw un codi beth lan. Mae Will Crack yn mynd i godi ar ei drad, a wedyn mae Llew T Trons yn mynd i godi hefyd. A dod rownd. Ddim yn gallu cyrraedd yna, heb go for it. Na, i fewn, i fyna. Wedyn ni bod yna'n bach o beth i bawb. Y Del May yn cael bach o hwyl yn hyn yn erbyn y llipryn. Cat a llipryn, welwn chi tro nesaf. I dda aros yna mi'n gyrru. Bach o wair fyna. Dwi'n sy'n squeamish. Ddim yn edrych na fi. O gwbl. A tebod Pewsles yn ei gael... Chwer i wir. Gwmpas y bel sy'n ei codi o fwy'n y fain anosib. Lawr at i ofis mwyn KO'd. Off y cae a fe, off y cae. A wedyn y cwestiwn mawr yw... Ydy Murray ar Hump yn mynd i roi go bach ar Mr Picton? Fi'n credu bod e. So, un deis bydd hwn. So, bach o lwc fi angen. A fi di cael e. Reit, mae hwnna'n edrych yn eitha taclus. Da fe 1, 2, 3, 4 person yn sefyll. Da iawn y Gwaliacticos, wneud yn dda hyd yn hyn. Ddim yn hapus o gwbl. Ac? So, da ni'n... ar hyn o bryd, bydd ni'n neud yw, da ni'n darlledu yn fyw ar YouTube, bydd y fideo yma ar gael gobeithio. Ni'n quite siŵr, so mae'n gweithio hyd yn hyn, os mae fe'n cael ei recordio. O, ie, da ni yn fyw. Be fydra neu wedyn ydi gwneud highlight package bach. Na fe. Dwi mewn sefyllfa effernol. Ie. Dyna yw'r gobaith. O, dyna, mae'n ei cwpl o... Y person cyntaf fi'n gallu gweld wedi dod i mewn i weld y broadcast. Yn anffodus, dyn nhw'n gweithio fi pwy yw e. O. Ac ydyn nhw'n siarad Cymraeg? Ie, dyn nhw'n siŵr, falle bod rhywun ar Twitter wedi ymuno fy ni. Os chi wedi ymuno fi ni a chi'n deall beth ni'n gweud, anfonwch tweet bach i @video8 ar Twitter a gweud os chi'n mwynhau neu beidio. Hefyd, cofiwch mynd i'r wefan a rhoi ni i fewn i
Licio, beth yw e, hoffi'r fideo a wedyn tanysgrifio hefyd. Mae'r gyd yn helpu, dydi? Ydy wir. Reit, be dwi'n neud? O, Oce, wel, di hwnna ddim rhy ddrwg. Dwi'n di aros fan'na. Sefyll i'ch ben bel. ti'n gobeithio sbwylio'r fel. Dyna ydy'r gobaith. Reit, ond dwi'n meddwl bod ar ddisgwyl. Gen i weld, so os fi'n gweld ar y chwith, mae gen i, fi ar tro 6, yn golygu bod gen i 3 tro arall i wneud rhywbeth allan o hon. Yn ffodus, nawr mae lider efo digon ar boes rhwng y bel. So, os fi'n ymgeisio i roi bloc ar hwn, mae chi'n gweld mae un deis na, achos bod yr gŵr yma efo boi bach yn helpu fe mas fyna, sy'n wcw yn helpu allan Trydian Bwyn Phillips. Ond os godau, tw'n crapu ar ei draed, yna, mae tackle zone fe yn effeithio'r tackle zone wcw sy'n golygu bydd Ian Rush yn gallu rhoi bloc 2 dis ar Trydian y Bwyn Phillips. Gobeithio bydd hwnna'n digon. A mae'n digon. Fi lawr o fe. Bydd hynny'n fyna. Ie. Yr un peth draw fan hyn, geith Will Crack codi ar ei drad. A wedyn, ti Llew Jones. Ddim yn helpu fi lot. So, cynnig sy'n gyfod digwydd yw hwn. Hwman bach. Dim un o'r ein yn helpu fi lot. Mae gen i 3 tro ar ôl. Ond fi'n teimlo ar le angen. Ie, mae hwnna'n anffodus. Ni'n siawns o 3 o Bigger Bailey fyny. Well fi sefyll ar hwn. Ie. Fi'n credu fi fynd i dodgio bendig gêm yn allan. Rhag ofn bod rhywbeth gwych yn digwydd iddo fi. Reit. Po be, fi'n hanner difaru ddim neu tîm llawn enwau o'r Mabinogi. A troi nhw a beth i fod. Cynulleidfa oedd yn ei bysa. O, yn union. Mae yna Bendy Gaiman, wrth gwrs, yn rhywbeth o elfen ffilth yna. Da iawn ti. Da iawn ti yn ei fel lewog gwyllt. Sadi ad y drad. So ar hyn o bryd, mae tîm Elidir yn edrych fel does dim modd gyda nhw sgorio touchdown. Ond chi'n cyrraedd y sefyllfa yna, peth gorau neud ydy un o'i trio brifo'r chwaraewyr eraill, neu trio pasio'r bel i chi gael pwyntiau i gael experience points i chwaraewyr. Jyst dan ni'n gêm gyfeillgar, di hwnna ddim och. Ie, neu wrth gwrs mae wastad yn helpu cael chwaraewyr oddi ar y cae. Wrth gwrs. Blitz bach fan'na, lla? Ie, bydd angen i fi wneud ond yn ydyn.
Un bach slei fan hyn. O, mae di weithio'n eitha da. Eitha da. Anffodus, mae Ian Rush ddim cweit ar top i gêm yna. Wedyn pwy nath y blitz na fyna. Lewis Valentine wedi dewis i dilyn y blitz i fyny. A dwi'n meddwl dyla Super Ted yna, dwi'n dodjo allan o'r ffordd. Mwyn bod round y bale. Faint o O, siawns ie, gyda am fo? gaeth, 50%, ydw e, so 4 plus, o, newn ni sôn am y canran am yn eiriad. Actually, mae'n sôn amdano fe nawr. So, os chi'n gweld ar hyd y gwaelod, chi'n gweld fel hanes beth sydd yn digwydd o ran pan mae person yn ceisio neud rhywbeth. Mae popeth wedi seilio ar dis normal 1-6. So mae dodge fyna'n 67%, fyna'n golygu bod angen 3, 4, 5 neu 6 ar dis. Mae'n pigo bel O, lan. mae di gael o. 50% i golygu bod angen 4, 5 neu 6. Dyna beth mae'r percentages yn sefyll amdano. So, nawr den, ni mewn, wedyn ni, rhyw fath o standoff Mexicanaidd fan hyn. Dwi dal ddim mewn sefyllfa da iawn. Bydd daf sgorin hawdd o ddim. Yn teimlo bod angen sorto fe mas. Yn anffodus mae Fenn yn golygu lot o chwaraewyr Bretonian, sef tîm elidir efo Fenn sy'n golygu bod y chwaraewyr sy'n gwneud y tackle ddim yn cael sefyll i fyny mewn i'r bloc maen nhw newydd gwacau. Ond, dwi'n teimlo bod fi'n gallu tripo nhw gyd off fan hyn. O diar. Nawr de, fi ddim eisiau gwyllio fe mas o fyna, so fi'n gwyllio fe i fyna'n lle, so bod boi bach fi yn cael ddod lan ato'r boi ar y bel. Nawr de, fi heb wneud blitz eto. Da iawn. Fi heb wneud camgymeriad bach fyna, ond mae fe'n oce. Lle i gwythio fe i fyna'n lle. So pan ti'n gwythio person fewn i llefydd, coni off. Hwn yw'r un. Ti'n barod yn hwn, Leidir? Ti'n barod am hwn? Na, ddim gweud. O, hapus iawn. Y dad Pris yn hapus iawn. Ie, na i ddilyn. Y bil, lle mae bil yn gwasgaru, na cwestiwn mawr. Beth mawr fyna. O, na, di hwnna ddim yn dda iawn iddo fi. O'n i eisiau bil na fod yn rhydd. Symud, Mr. Ellie Thomas yn barod. So, mae'n golygu bod e'n methu neud dim byd nawr, yn ffodus. So, fi jyst yn goffod amddiffyn y boi, fe mynd fyna. Pwy sy'n gallu cyrraedd e? Neb lot. Fe ddod ar ei draed. Mynd i fan hyn. O, mae'n edrych yn sal iawn i ti nawr, y lider. Ddim yn braidd. Yr unig trafferth yw bod David Lloyd George yn mynd i godi ar ei drad unrhyw eiliad. Bydd e fynd ar ei... O! Reit, mae'n golygu bod y ddau yna mynd i lawr. Ie, Jyst dim- yn pedwar yn ail-rolio y dis. Fi yn teimlo fel air-rolio fe, ond sa'n mynd i. Achos fi'n credu bod fi mewn safle da, a fi'n teimlo fel byddai angen yr reroll, ond mae dati wrestle thing, so ti'n dewis beth i'n neud. Dwi'n yn gwybod be mae hwnna fel yn gweud. Just yn dewis beidio. Reit, oce, wel. Di hwn ddim dda o gwbl. Dweud ag eto, di hwn ddim yn dda o gwbl. Mae'n blitz bach taclus gen ti fyna, ond fi'n credu fydde ti'n ffindo'n anodd iawn i dislodgio'r pêl. Gei di, wrth gwrs, mae yna bloc. Oes gen ti blitz, un dis? Oes. Oes, na fe de. Ond ti wedi codi fe. O, iawn. O'n i off, o'n i'r un, gwthiad bach. Sgen ti'r... Ti'n am ail daflu yn sgen ti, mi? Cyfle i wneud. Di hwnna ddim yn dda iawn.
Wel. Oh. Sbeth o'n amser ydi rwan. Un tro. Ti'n chwarae o'r sgynnu ar ôl? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wel, ie. Ie, so fan hyn, fi'n dangos i'r chwaraewyr, i'r pwy bynnag sy'n gwylio. Lle mae'r injury... Os mae injuries yn mynd fyna, knockouts fyna, a just y subs fyna. Ond am tîm fi, ydyn, yn anffodus, fel chi'n gweld, mae líder o 4 chwaraewr wedi cnocio allan. So, pwy'r Jim Crow Crystlin yn yfed Shandy's, Stephen Kinnock yn amlwg yn offi bach o grappa. Mark, pobl y cwm, a Rhys Mwyn wrth gwrs. Sa'n mynd i byd yn Rhys Mwyn. Dim byd yn Rhys Mwyn, achos fi'n teimlo fel bod fi ddim angen cordi'r dyfroedd. Nei di gwneud hwnna'n barod ar fi. Do. Reit, rwan i off. Reit de. Iawn. So, ddech chi fel mae Wally Llodre Thomas ar y bel. Mae'n goffod neidio allan. Os mae'n sysgorio. Os mae'n neud hwnna, dwi'n methu. Gallai neidio fyna, wrth gwrs. Ond well gen i taflu ambell ddwrn. A ffordd haws i wneud hwnna yw trwy wneud charge of a domain. Reit mewn I canol nhw. Fyna. Ddim yn gweithio'n dda iawn. Ond, roedd y mas o ffordd am nawr. Ac yn golygu bod gan Twm Sion Crappy bloc bach digon taclus. Na fe, lawr o fe. Ond fi'n mynd I wneud rhywbeth bach special fan hyn. Fi'n mynd I cael Bendigeidfran I fewn I ardal y touchdowns. Ie. A wedyn, mae Wally Thomas yn I fynd rownd fan hyn, mynd nhw ddigon agos i'r boi, a wedyn gen I weld pam bod ni'n gael fe'n American football, achos mae'r boi yn mynd I pasio fe I Bendigeidfran 67%. O, pasta, mae wedi dal y pel, a mae yna, touchdown i'r gwaliad y cwrs. Fi ddim yn apus. Dwi'n meddwl bod yna lot o sians I fi ddod nôl yn rhael hanner. Os na di fy hoff chwaraewyr yn deffro. Merched Tinboeth yn dawnsio, y cheerleaders. Misogyny dal yn fyw ym myd y geneth. Da iawn. O, 3 ar I trad. Dwi'n licio hwnna. Ie. Fi ddim yn fan mawr o hwnna. So mae person yn goffo talu dis eto, mae popeth wedi seilio ar dis, achos mae wedi seilio ar game board wrth gwrs. So os mae person yn talu 4 neu fwy ar dis yna, mae'r chwaraewyr yn codi ar I trad. A beth sy'n dda, yn y tro diwetha, nath y líder dewis I dderbyn y bel. Wrth gwrs nes I disrupto hwnna yn eitha da, a stopo fe rhag sgorio touchdown. So nawr mae'r líder yn cicio'r bel iddo fi. So mae fe yn trial creu siap amddiffynol i'w dîm fel mae fe'n trial neud fan hyn. Siwr iawn, sy'n gwneud. Na. Anodd, mae fe... Ti un person yn bryn? Wyt, fi'n edrych fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ar y cae. 11 fel arfer. Mae gen I 11 yn ebyn 10. Clwb. Wrth gwrs mae gen Daf Mei. Wrth gwrs. Reit yn y canol na. Yn edrych fan. A mae gen Del Mei sawl sgil, mae gen o fo bonehead sydd yn golygu bod y weithiau jyst bach yn rhy dwp a dyn mysoddoli beth mae'n neud ar y cae. Mae da fe mighty blow wrth gwrs bod da fe. So os mae'n toncio rhywun yn y gwyneb, yna mae'n cael bach mwy o tonc na'r tonc arferol. Thick skull sy'n golygu bod efo yn amlwg thick skull, hwn ni'n mynd nôl I bonehead fyna, same thing. A wedyn, mae'n gallu taflu teammates, ond maen nhw'n goffo bod eitha bach. Reit. Wel. Beth ti wedi gwneud fan hyn, de? Dwi'n mynd sgyn I'm syniad. Na? Mae Bendigeidfran yn mynd nôl... Newn ni fan hyn, mi rhai. Cwys gen ti yn y canol na?
Mr Picton. Ddim yn rhy hapus am hwn, actually. Os ti'n cael gwared ar Mr Picton, gen ti dipyn o le yn y canol yma. Oes wir. Ond... Ie, dyma fo. O, siwr beth i'n ei hyn. Nonsense. Nage. Fyna. Reit, a dyn, cyma fe, Tito Tron sy'n barod I ddal y bel. Well I fi gael cwbl o boes nôl I helpu yma, rhag o'n bod traffiaeth yn digwydd. Ac, ymlaen â ni. Fi'n hapus fyna. Nadw. Un mlaen fyna. Hwna, man fi'n neud hwnna fe. Man fi'n neud hwnna. Tys achos. O, diar. Dyma, cicer beth I fi. Mae fe'n rhywle neis nawr. Wedi di ddim wir de, lle mae'r bel yn mynd, os yna gys ti sgil yr enw. Na, chi'n methu gweld lle mae lider yn mynd I cicio fe yn fel arfer. A mae'n troi da fyna, a mae'n gallu mynd 6 sgwar i'r chwith i'r dde lan lawr neu'r diagonal hefyd, sy'n gen I weld. O! Braidd. Ie, a hwnna'n neud ni sôn amdano gallu brwnt hefyd, lle mae person yn cael cicio boes tra bod nhw ar y llawr. So, fi'n credu, be fi'n mynd I wneud yw rhoi un bach slei I Mr Picton yn syth bin. Ca fe ar ei dyn, Whack. Whack-a-mole. Syth trwy canol. O, man bach. Cwestiwn mawr yw. Lawr o fe. Dda iawn. Hapus iawn efo hwnna. Os gael ddod o hwn draw fan hyn. Neu can cymryd yn dryddio fe yn anffodus. Hwn. Beth hwn fynd fan hyn. Ie, iawn, dim problem. Ni wedi, gwrthi fe ys lle anghywir, ond dim ots. Wedyn, bydd hwn ddod I fan hyn. Dyma bendig ei man eco fe. Bendig ei man ddod fan hyn. Di hyn I gyd dim os achos mae David sy'n mynd I ollwng y bel. Digon posib. So rhag ofn bod yn digwydd, fi'n mynd I anfon fe. Ei fanna. Hwn I fan hyn. Hwn o flaen y bel. Na. Fyna. A wedyn, cofio, T-Llew Jones. Nad o waith. Dyma fi'n talu arian mawr I T-Llew Jones. So, fi'n mynd I ddod o fe I fan hyn, a fi'n mynd I trio rhywbeth gwell nawr. Daflu. Fi'n mynd I afi am daflu, ond cyn neud hwnna, a'i bach yn agosach. Beth yn golygu nawr? 33%. Rhan o 3. Un bach I... O na, lawr y fe, iawn, dim problem, gobeithio. I'll roll your dice os ti eisiau. Mae David mynd I wneud, a mae fe'n iawn tro 'ma. 6 yn hytrach nag 1, os chi'n gweld lawr I gwylod. T-Llew Jones going for it, 2+. Fi'n trafod 1, felly yn walledig. Ond, yr ail dro, ar ôl fi cael reroll y tîm, a mae pob tîm yn cael hyn o rerolls, fe rhaid chi sy'n prynu. So, tro hwnna, Ai wedi mynd I wneud unrhyw gwaniaeth? Na di. Mae dal yn 33%. So, beth yw hwnna? 50%. Reit, cofio, mynd amdani. O, mae di wneud I. O, ambas. Mam bach. Coelio hwnna. Mam bach.
Yn anffodus, mae Bendigeidfran sydd ar y bêl, mae'n boi ysgwydd na mae'n gyflym, ond dwi ddim wedi nodi am ei amser yn y gym. So hawl iawn, unrhyw un o'r boes ma'n sydd yn... Na'n dyfyn drosto fe fan hyn, conio, fel chi'n gweld fan ar y cardyn ar y chwith. Symud 8, movement allowance 8, strength 2, agility 3, armor value 8, mae'n efo 2 skill sef dodge a catch. So, mae'r leader fan hyn yn bod yn dwpsyn anferthol. Dwi? Ydy. Rhaid i fi ddibynnu ar un dis, oes? Na. Na gyd ti'n goffa wneud yw mynd o fe ar y cornel fan yna. Lle mae ochr adain y dde y castell, a wedyn mynd â fe 2 dis. Ie, mynd o fe. Ie. Lle mae gen i'r chwaraewr yna yn cefnogi. Mae'r chwaraewr yna'n go mynd... O! Na, ddim yn... Da ddim yn deall. O, mae'n iawn. Rwy'n gen ti wrestle. O, iawn. So dyna beth mae skill wrestle yn golygu ti'n cael mynd lawr a dod o'r chwaraewr aros lawr, ond dwi ddim yn golygu bod na turnover yn digwydd. Reit, dwi am drio chwarae'r bel na, dwi'n fod dal wedi ennill y dydd. Bos rhain yn ôl, sy'n ni'n gallu trio chwarae'r bel. O, digon o le fan'na, ie. Digon o le. Codi'r bel efo un boi. Ar ôl symud fe, mae boes leader sydd yn symud fan'na, efo, symud â nhw, block, catch, a dauntless. Sy'n un nhw'n gryf iawn fel chwaraewyr. Hannar siawns y bigger bel i fyny. Efo reroll. So, y dewis yw, wrth gwrs, do ti wedi, y dewis yw, bob tro yw'r cyfuniad o'r odds, ynddo fe, o wneud unrhyw beth. So mae wastad, mae person yn ond mae'n rhywbeth allan amser yn gyflym iawn. Reit, dwi'n mynd i drio codi'r bel. Ddim wedi wneud. Wedi gollwng i. Mae fe wedi gollwng i, a mae fe, na. Dwi ddim wedi gorffen yn y lle neisiau bosib i fi. Wedi dweud hwnna. Fel bod na llwybr i Dylmei wneud i stwff. Iawn. Nhw'n rhy hapus, ond popeth yn iawn. So, i fel blewog y gwyllt, ni'n gallu dod am yn hyn. Ar y corner, bydd ni'n cael gymryd fyna, dim ots. A wedyn, trwy'n crappi, gallu ymgeisio i ddod o fe lawr. Nawr then. Ym ple mai... Superhead is stunned. Ym ple mai Bendigeidfran cyfer. Dwi'n meddwl Dylmei yn sefyll i'ch ben y bel, anodd iawn wedi cael Dylmei hwnna. So mae y leader yn ofnus iawn o wneud dodges tra finne yn hapus iawn i gael bach o hwyl o'r beth. Tito Trons, y boi fi angen. Fe godi'r bel am. Y cwestiwn yw... Cwestiwn mawr yw, ynddo?
When to not, when to do. Fi'n teimlo bod e'n eitha hapus fan'na. So geith hwn wneud ymgais. O! Di hwn ddim yn edrych yna. Na chi symudiad, gyfeillion. Na chi symudiad. Mae fe'n oce fyna. Mae fe'n oce fyna hefyd. Nes i gweld modd hawdd i'r gŵr tyfedd y bel, ond ei bai am Stephen Kinnock math fan hyn. Sy'n cael ei wneud yw... Na, gael ei fod. Gael ei fod, fi dweud. Sometimes the best thing is to do nothing. Gael ei fod. So hwyl a spree. Ie. Ti'n meddwl bod ni'n neud unrhyw fath o sens fan hyn o beth? Na, dw. No? Ond nath ni trio... Dwi'n ni roed yn ei sens. Na, wel, ie. Anodd ymgyffred faint o gefndis gan unrhyw un o'r fath beth, o American football, o Warhammer, o strategy board games. Ie. Wel, mae'r gêm ei hun yn cymryd rhyw... Bydd yn y 5 awr i esbonio'r holl rhyw o chi. Ydy, a wedyn, ond wrth gwrs, mae hwn yn gêm weddol syml yn dydi, achos mae'r dau tîm sydd da ni yn creu lefel isel, achos ni newydd creu nhw mwyn wneud y fideo yma. Ond mae gan y lider y funnau ambell tîm sydd wedi bod yn chwarae am wythnosau, a dim mae'r chwaraewyr yn wrth iddo chi wneud campau, megis sgorio touchdowns neu taflu'r bêl neu wneud niwed i chwaraewyr eraill. Maen nhw'n ennill pwyntiau. Ww, sma Mac ni reit. Sma Mac ni. Reit, ni ddim i fyny. Mae gen i gyfle i dweud o'r doctor fan hyn, ond mae KO yn oce. Ti ddim ond yn dyddio'r apothecary pan mae pobl yn marw. Hwna'n tip gorau i... Go iawn. Ie, jyst fel bod... Os maen nhw'n knock-out, dim ot. Bydwch mynd yn nhw i... Hwna. Na. Os maen nhw'n cael knock-out, cewch yn nhw'r doctor wrth gwrs. Ond... Ddim yn hoff o hwnna. Fi'n gael hoffi hwnna. Ac sy'n fi'n fan mawr o hwnna. Ond am y ffaith bod yna'n bloc arall yn dod nawr. Ond boi jyst yn goffod. Dim on. Dim on ti llew. Da iawn ti llew. Waith i fi. Ti llew yn dangos i lliwiau a'i doniau fyna. Bod, oedd e, nid ond sgwennwr Pennygamp o ti llew, o i pawb sydd ddim yn gwybod, oedd e'n uffar o chwaraewr American football. Wedi dysgu i grefft pan oedd e'n crwydro America yn y 30au cynnar. Yn ffindo ambell doler yn llaeth awr ffermiau, pethau fel yna. Dy beth, mae hwnna'n gywir yn dweud i ddyn. Fel arfer, da ni di llithro man i gibberish. Ie. Oce, iawn, digon teg. Reit, Dylan neu, dwi staff. O na, Dylan neu wedi ffindo Bonehead, a fi ddim yn mynd i ail... Un siawns mewn 6 i wneud dim byd bob tro, achos bod y mor. Ffyrno bod wp. Ie. Reit, fi'n mynd amdani. Mynd amdani fel y boi gwyllt ydw i. Ti'n gwybod beth sy'n ei fynd am ti? Ti'n barod? Ti'n barod am hwn? Eitha parod. Reit, un dodge. O, na fi rôl yn ei angen. Sorry, fi nath yna? O, ie. O! Yn anffodus, o'n i really eisiau mynd bach yn agosach, achos mae fe dal yn 50%. Ond gen i weld.
So, mae T-Llew Jones efo gallu pas, fel chi'n gweld, sy'n golygu bod e'n cael ail taflu'r dis os nag o'n gweithio. Tra bod Bendigeidfran efo'r catch skill, sy'n golygu bod e'n cael ail taflu'r dis er mwyn dal. So, gen i weld beth sy'n digwydd, efe? T-Llew Jones wedi gwneud pas gwych. A wedyn Bendigeidfran wedi dal erbyn. Yr ail waith. Union yr un ffordd ar touchdown cyntaf. Sgiliau ar y Galacticos. Dwi'n nes i gwario arian o'r tîm yma. Dim fel bod wedi datblygu academy hir dymor a rhoi rhyw fath o strategaeth cryf a cydnaws i'r clwb. Fi jyst wedi prynu'r chwaraewyr gorau fi'n gallu. Nas y fi'n gweld pob tîm arall neu yma. So mae'n lai e. A dyma'r pwynt yn y gêm lle dwi fel arfer yn tynnu'r pwer allan o'r wal. Ie. A taflu Gwynhegana allan o'r pram. Ydw, lle mae boi fi? Lle mae boi fi, fydd i'n eithaf brifo. Cofio fan'na, mas o ffordd o ti. So mae'r Galacticos yn gwneud eitha da ar hyn o bryd. Dwi ddim fel arfer yn rhy ddrwg am golli mewn gema, ond am ryw reswm mae colli yn Blood Bowl. Just yn fyny'r un mas. Felly, weithiau, hyn a hyn, fedri ddim wneud lot amdano fo, ti'n fawr. Mewn gêm mwy agored, ti'n fawr, wedi ddod yn ôl ond. 6 twrn sgyn i ar ôl rwan. I sgorio 2 touchdown. Adio. Mae'n debyg ddim yn mynd i ddigwydd yna. Na. Wel, na, dy dîm yn gallu sgorio touchdown mewn 2 gol. Ond anodd bydd. Reit. A hwn yw'r pwynt arferol lle mae Dabris yn goffo mynd i tîm bach. O! Nawr de. Ie, so ti'n cael go bach nawr. A, pethau di newid. Pethau wedi newid. Reit, fyddai nôl mewn eiliad. Reit, gwn i off. Dyma lle mae Steam Cemec yn gollwng y bel yn syth. Dyna ni. Dyna beth o fyny. Go on, Stevie. Medith. Gwych. Reit, amser i wneud catch bach rhwng y bel fan hyn. Kinnock. Super Ted. David Boy George. Pwy sydd fan'na? Beth o gyrraedd? Mae Lewis Valentine yn rhy bell. Felly gawn ni John Tridbow. A lle pryn llwyd i ma. Be nawn ni efo'r gweddill ma, dwch. Gawn ni... Beth Mr Picton gyrraedd fan'na ddim yn hawdd iawn. Wel... Am gaich. Ffach o gaich. Eto, ddim eisiau mynd yn agos at Dyl May. Os gael nodi, mae'r gath yn mwynhau gwylio'r gema. Neu bod nath i'r sy'n gwirdd. Sgwrs i bod hi. Syllu ar y sgrin yn hapus iawn. O, diar. Na, mae'r... o na. Ie.
Wel, dwi'n gwneud hwnna. Rhys Mwyn is stunned. Just, you can't believe it. He's stunned. Another new band has entered the scene and the man is stunned. Right there, dwi'n mynd i tanglu Wynwn's Wyn i'r cant nawr. O ia. Facing up. O, mama. Mewn ati. Be ti mewn ati? Lawr ati. Fel sach tato a fel lawr yna. Sbwylio'r kite bach ma nawr yna. Air move. Dwi'n mynd am y gol ffith yna. Sefyllfa gom. Ie. Yn barod, dwi'n mynd licio sy'n hyn yn mynd. Rhaid, neud yn siŵr bod y boes ma'n mynd yn lle. Dim ar fe, eto fe yna. Fe sefyll ar hwn. Na. Fel ma'n eisiau mynd. Fe sefyll fyna. Fe sefyll fyna yna. A wedyn, bendig man, lan e fe bach. Reit te, mi'n hapus o fwna? Dwi'n Na? Ti'n mynd mwynhau fel the perfect cage botherer. Na, Oce. Eto dwi'n gweithio trwy'r beth dwi'n neud, felly dwi'n neud rhywbeth sy'n ma'n debyg. Ma'n byr debyg. Yn Dyma. hollol stupid. Dyma, mi sy'n gweld rhan. Oh! Wedi gweithio. Twp dra yn gweithio wedi'r cyfan. Hollol siŵr. Lle dwi'n mynd i fynd o fyma. Felly, i esbonio, mae sawl modd o chwarae. Mae'n debyg iawn, actually, i American football, yn y ffaith mae person yn gallu chwarae long bombs a pasio neu rhedeg neu wneud smasho ffordd fyny cae ar hyn o bryd mae leader yn trio creu height amddiffyn o rownd y person sydd efo bêl a wedyn yn rolio, ie, hwnna o'r ymgaith, a rolio'r fyny'r cae yn ar y bach. Hanes bod na, na. Tan bod yna cyfle yn dod iddo fe gallu torri ffwrdd a sgorio y cais neu'r touchdown iddo fe chi sy'n cael fe. Ar hyn o bryd, dyw y dis ddim efo fe. Sgen i'n siawns arall o ail rolio'r dis yn hanner yma rwan. A mae Dull May yna yn sbwylio bob dim. Mae'r dim y Dull May yn mynd i gael amser da yn mynd i'n cael teimlad. Felly dwi'n mynd i drio gwneud hyn. A ni. Dwi'n mynd siŵr iawn pan yna i helpu. Ww! Dyna'n anaf cynta ni? Ie. Nawr de.
Fi'n hapus i dderbyn y niggling injury. Na dderbyn hwnna, ond mae ddi ar y cae am weddill y gêm nawr. Right. Stephen Kinnock yn dal i efo ar y bel. Oh, fend. O, Rhydian! Rhydian! Ti'n oce, boi? O, mae'n iawn. Mae'n iawn. Mae fe jyst wedi cael bach o strain am y gêm na. Meganomic. Whew. O, man bach. Oh, oh, ho, ho. Right, gen i weld beth ni'n ei fan hyn. Cyrraedd y dyn, na fe. Unrhyw le, whatever. Mae'n boi bach fan'na ddod, oes le? Mae'n boi bach yna. Nes i ddim gweld e. Lewis Valentine uwch ben y bel. Sbili hwyl daf yn bach yma. Nawr ni. Sa'n fan o hwnna. Felly mynd mewn i fan'na. Felly mynd i fan'na. Hwn o i fyny. Bach o risg, dim ots. Iawn, fan'na. Beth yw hwnna? Hanner cant y cant. Wrth gwrs i fod o. Pam os o ddim? O, da Wrth iawn. i fod yn symud hwn. Da iawn chi beth. Ie. A wedyn bach mwy o look. Da iawn. Da iawn beth. Ar dy dyn. Efe? Efe? Na. Am na fod. Reit, ydy hwn yn mynd i fod yn chwalfa? Debyg iawn i fod o. Debyg iawn hwn fydd y chwalfa fwyaf sydd wedi dweud. O, os... Da ni'n penderfynu. Ie, recordio. Ie, da iawn. Wel, o'n i'n aros ar gyfer... Fi wedi bod yn chwarae yn llac iawn. Er mwyn ti teimlo fel bod fi'n chwaraewr gwael. Fel, pan ni'n recordio, ti jyst ddim yn meddwl, na, dwi'n da, fe'n ffain, nid i sort o mas pan mae'n dod i'r actual live show. Machiavellian, fi'n cael, mae'n cael hwnna. I fod yn dig, hawdd, diogelu o sefyllfa yma. So, yn anffodus, beth bydd yn neis, mae'n lot o bethau, diw mawr. Na, mae KO yn iawn, Digon o bethau gallwn wneud i wneud y gêm yn well, wrth gwrs. Ie, dwi wedi tynnu'r sylwebaeth i ffwrdd achos mae'n ysgu'r sylwebaeth gweithio dwi wedi gweld. Ie, mae'r sylwebaeth yn ail-adroddus uffernol. So, ar ôl dydd cyntaf o chwarae fe, chi mwynhau wedi clywed popeth maen nhw'n gweud a maen nhw'n honni fod y... Na i gymryd hwnna. Ie, mae'r fi'n cael bod wrestle fyna yn helpu ti, nid ddim wneud turnover. Na ni. Mae elfennau eraill sy'n sal iawn. Mae yna patch newydd gael ei ail-gyhoeddi, wedi cael ei gyhoeddi heddiw, sydd mwy neu lai wedi torri'r gêm yn gwbl. So, mae elidir wedi gorfod
lawr lwytho'r gêm ar ôl dadlwytho'r gêm greiddiol achos bod wedi lawr lwytho'r patch diweddara er mwyn wneud y gêm yn well. Ww! Yn mynd i synwyr? Nes i wedi llwytho lot o weithio fyna, fi'n credu. O, wel. Ond tysa'r patch yna wedi gweithio fysa fo wedi trwsio lot o ffeiledd o'r gêm. Fel, mae'r AI, No. sy'n mae'r cyfriadur yn ymddwyn. O, loner. O, na. O, man bach, mae rhaid i Daf gymryd hwnna, a hwnna'n meddwl bod yn mynd syth yn ôl ti. So nes i taflu reroll fyna, achos bod y cymeryd yna fo beth maen nhw'n galw loner, dych chi'n cael defnyddio reroll yn syth bin. Ie, mae'r ffordd mae'r cyfriadur yn ymddwyn, mae wedi bod tan y patch yma o leia yn... Hyn llefus. Ie. Llefus o ar y deg. Mae yna, ydych chi'n gweld gyfangiad amser ar yn turns ni, ond am ryw reswm. Doedd hwnna ddim yn... notch i'r cyfriadur. Un off i ffordd... Fi wastad yn mwynhau'r ffordd, da ni'n sgwrsio tra'n chwarae gêm a wedyn mae Lider yn gweud rhywbeth, a wedyn eithaf stopo yn llwyr yng nghanol brawddeg er mwyn gweld beth sy'n digwydd. Achos mae popeth mae person yn neud yn y gêm yma yn mor... Mae'n gymryd y tension ar gyfer unrhyw gweithred. So jyst pigo'r bunny'r bel i fyny, tablu fe, dodgio allan, neud bloc, fel gen i weld nawr. Sneb byth cweit yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd, mae hwnna'n ffain i'r boi. Ar gyfer... Pwy oedd e? Na. So dyma pam fi'n defnyddio'r doctor. O'r doctor yn dod i fewn nawr i helpu Murray the Hump. Gen i weld beth sy'n digwydd. Iawn. So, yr un greiddiol yw bod wedi marw, ond mae'r doctor wedi dod ymlaen yn gwneud job gwych. Nawr mae fe nôl yn y subs bench. Nawr de. Caro ni weld gêm lle mae chwaraewr yn marw a wedyn bod e ar y subs ar gyfer half-time. Reit. Dwi'n sgyn i rwan, fel arfer. Fedal neu. Ar ei dyn. So, da chi'n gallu gweld, mae sgiliau yn bwysig. Mae Bretonians efo canran o lot o sgiliau. Fyna oedd o cwn anffodus. Na, dwi'n gallu neud y llais. Os fi'n canslo fe, ys ti'n meddwl fi'n cael hwn ar ei drad a neud hwn? No, iawn, ddim problem. Dyl neu, saves the day. O na, mae gen y gêm yma i gylydda, ond ar ddiwedd y dydd, os ydych chi'n troi'r sylwobaeth i ffwrdd, ac os ydych chi'n dewis chwarae anerbyn ffrindiau yn hytrach na'r curiadur, fyddwch chi'n cael amser gres. Ie, hwnna yw. Dwi ddim wir yn gêm ar gyfer fel chwarae gêm sengl, nac di. Os ydych chi'n mynd i gael y gêm ar e? Dim syniad. Eitha ddod ar ei drad. So ar hyn o bryd, yr unig beth fi'n trio wneud yw stopio y Lider rhag sgorio jyst er mwyn cael y clean sheet na. Sgennau ddim un reroll ar ôl. Chi'n gweld lan y bwys enw'r tîm Gwaliacticos, mae'na fel sein dis i gael. Mae'n gweud dim wrth i ni, a mae'n gweud dim ar y dde wrth i'n Elliot Squash hefyd. Sy'n golygu nawr, the pressure is on. A popeth chi'n neud yn bwysig. So, ni'n mynd i fod yn lled draddodiadol fan hyn, a wneud yn siŵr bod pobl yn y ffordd. Fel bod y tîm Eliddir ddim yn gallu rasio lawr y cae yn hawdd. Fi'n sydyn reit yn ffindo fi hunan efo un injury, 2 boed i nocio allan, a mae sub ddim yn cael ymlaen. Gen i 3 boi.
wedi brifo hefyd, felly. Ie, oes wir. Dau wedi brifo. Fraser di... Ne. Reit, cwestiwn yw, oes gwerth i fi ymgeisio rhoi bloc ar y boes ma? Neu beidio? Dim reroll. So mi'n cynnig roed 1 fan hyn. Iawn. A fi ddim yn gwybod beth i'n ei fan hyn. Fi'n ame bod y well i wneud bloc na ddim. Ddim cweith wedi gweithio go iawn. Edrych o'r rwan redeg yn trydd, ond dwi'n siŵr iawn os na bwynt. Pam ddim? Man y monkey. Tri tro ar ôl efo dinas Bangor. Pigo fyny'r bêl yn weddol taclus, os mae'n gallu cael dyl mei lawr. Os mae Lewis Valentine yn gallu nocio Wally Thomas ar ei dyn. Jyst yn fod yn hawdd. Rhys Mwyn. Mynd i gael go ar Wally, ie. Ar dyl mei, un bloc mae di wneud i. Reit. Ys dim pwynt roed ar y bêl. Mae person yn gallu gwthio chwaraewr ar y bêl, a mae'n gallu bod yn weithred digon taclus ar y degau. Ond tro na, ddim angen. Mae'n golygu na bod y bêl yn hollol rhydd, does dim un chwaraewr sydd gen i o gwmpas y peth. Dwi'n mynd i ollwng o beth bynnag dod o. Na, mae'n fan. Oce. Rwan ta. Mae'n mynd i ymgeisio tafliad. Dwi'n basio'r bel. Ddim yn digon da, dwi'n meddwl. Right, oce. So Stephen Kinnock sydd ar y bêl. Galle boi ddim yn rownd y cornel, ond diw mawr. Mae hwnna'n rhywbeth anodd iawn i wneud. Ysgwn i'n lot o lefydd i fynd yma. Dwi'n mynd i guddio tu nôl i Super Dead. So, mae'n werth gweud, pan mae person yn colli, 2 ddim, efo 3 go i fynd, yna, os chi'n ceisio adeiladu tîm, mae wastad yn werth cael pwyntiau i fyny i'r chwaraewyr. Am wneud y gweithred yna nes i sôn amdano gynnau, megis, taflu'r pêl, neu wneud niwed i'r chwaraewyr eraill, neu wrth gwrs cael touchdown. Eisiau gwneud hwnna bach yn fan'na. Dwi'n meddwl daclus. Ond am y ffaith, mae hwnna'n ergyd drom. Bod gennau sawl chwaraewyr yn amddiffyn yma. Reit. So, dyl mei codi ar ei drad. Pam nes i roi Stephen Kinnock yn y tîm? Nid fi'n mynd siŵr. Y comedy effect yn eitha da i fod yn deg. So nawr ar hyn o bryd, fi'n mynd i just stop o boes ma, rhaid mynd ymlaen. Teith yw trons ddod i sbwylio amser da. Pwy hwn? Mr Picton. Going for it bach fan'na. Fi ddim yn hapus amdano hwn. Na. Wel. Wel, ond... mae'n drefyd. Na, tithew, na! Tithew. Ar ôl yr amser na'n teithio America yn y 30au cynnar. Ti'n meddwl wedi dysgu rhywbeth? Reit. Ia, mae'n gyfle parchus fan hyn. Oes wir. Mr Picton, yn anffodus, mae agility 2 efo Mr Picton. Oes, diar. Dwi sy'n drwy'n lle mae'n gwneud o'n anoddach iddo fo. Ie, mae agility
Ww. Ma' ni. 50% i basio. Wedi pasio. Stephen Kinnock ddim wedi dal. Oh, can Stephen Kinnock do anything right? Right, well i ni gael rhyw boes. So rhywun yn gallu dweud bod wedi cael lle yn y tîm yma, ddim ar unrhyw merit, ond just achos bod wedi parachute fo mewn i'r tîm fel beth. So rhywun yn gallu dweud hwnna, ond na i ddim dweud hwnna. Rwy'n cyn i fi mynd i wneud hwn yn de. I gorfodi y leader i wneud yr horrible dice rolls. Dyl May'n gallu gael bach o hwyl wrth gwrs draw fan hyn. Dim fe. Fe na fe. No, gallai bach o hwyl hefyd. Dyl mae yn rhys mwy yn wrth i gyfle drwy'r gêm. Trwy'r gêm. Ni'n credu bod yna rhywbeth ynddo hwnna. Nawr de. Fi'n mynd i codi Carol Harry Jones lan. Mae hi mewn safle gwael fyna. A wedyn, mae Wally yn mynd i wneud blitz. Dodgio. Uh-oh. Dim eisiau wneud going for it chwaith. Na, dw. So, beth fyna wneud y tro. Oh! O, da iawn ti. Da iawn ti. A wedyn, mi ymgeisio, Stephen Kinnock is stunned. Cael tebod useless. Dodge bach, wedi wneud. Going for it, wedi wneud. Da iawn ti, tebod useless. A na fe. Fwy neu lai ddim siawns o gael Mr Picton sgorio. A just dangos i chi'r odds fan'na. So mae e'n 6, a wedyn... Mae e'n 6, wedyn 6, a wedyn y dodge yn mynd i fod yn 50%, 30, so 33%, wedyn dodge arall, 67%, hwnna'r unig beth sydd da fe, so mae'n man fed trio ar y blinking thing. Oni bai bod ti'n gael bach o hwyl. Mae'n man i ti'n cael Carol Harry Jones oddi ar y cae. Mewn i'r dorf, ma' ni. Roll ysgol. Na, ma' hi. Mewn i'r dorf. Right, Carol. O, mae hi'n cael ei cicio yn... Y dorf i ben draw. Bando. Na, ond mae hi'n oce. Mae hi'n oce. Mae hi fyna, mae hi'n just yn y subs bench. Dwi am drio. Oes yna blitz i gael gen ti? Ie. Oes. Just i wneud yr odds bach. O, na, dwi'n am hyn yn bosib. Dwi yn mynd i ddisgyn drosodd. Dwi yn mynd i ddisgyn drosodd. Ie, mae yna dau going for it. Oh, wel. Dyna ddiwedd y gêm i. A dyna ddiwedd y gêm. Wel, da iawn Galacticos. O, i'n meddwl bod y cwb pêl-droed Dinas Bangor wedi troed ymdrech di-contactless. Wel, nathon nhw chwarae mor dda mae'r clwb pêl-droed go iawn ar y funud. Colli. Eitha bach a thi ddim i 3 touchdown. A diwedd y gêm wedyn, mae chymryd yw'n gallu cael MVPs. So ni'n gallu gweld bod Tebod Pusless i'r Galacticos wedi cael Most Valuable Player, tra bod Mr Picton yn ddiddorol iawn. Ie, ddim yn siŵr sut. I clwb... Beth yw clwb BB eto? Clwb Blood Bowl. O, clwb Blood Bowl, Dinas Bangor, ie. Yes, hwnna fe. Wedyn ar y cyfan, chwaraewyr wedi ennill pwyntiau pethau, dyn mae person yn gallu mynd i check o'r teams ar ôl ni a dyn neud po math o ymdrechion i neud nhw'n well. Ond, na fe, da iawn. Yna chi Blood Bowl. Yna tîm Galacticos,
efo tîm roster, pawb wedi gwneud yn dda, pawb yn hapus iawn efo'r friendly bach yna. Ond does dim pwyntio efo neb achos ta'r friendly oedd e. So, beth ti'n meddwl, David? Ti'n meddwl yn enghraifft dda o Blood Bowl? Doedd. Game eitha agored. Mae gen ti rei gema lle mae pethau, mae'r chwaraewyr wedi gyd yn eitha agos. Ti'n gilydd am yn anodd wneud unrhyw beth, achos bod yna gymaint o blocs ag ati. So mae'n werth gweud bod yna pob math o tîmau i gael. Fel nes i sôn amdano gen i, mae ydych chi orcs, wedyn mae ydych chi'r elves, wedyn mae ydych chi dwarves. Mae'n gyd yn warin hollol gwahanol, so er enghraifft, mae'r elves efo agility uchel, so mae'n gallu dodgio, rhedeg gwmpas y lle, taflu'r pêl. Wedyn mae ydych chi y chaos, dynion sydd wedi cael eu troi gan pwerau y dieflig, a maen nhw'n grif iawn, a maen nhw'n uchel i gryfder. So mae yna lot o gwahanol games mae person yn gallu cael pan mae'n chwarae Blood Bowl, a mae'n hwylus dros benni bod yn chwarae fe wrth nosau nawr, a dwi'n beth yn ddiflas, mae'n gallu bod yn profiad digon digalon, wedwn ni, pan mae'r deis yn erbyn chi, a mae popeth i weld ddim yn mynd ffordd chi, ond ar y cyfan, mae fe'n game sy'n werth i chwarae yn sicr. Ynddi, mae gennym ni un cyngrair bach ni'n hun does ar y PS4, Coron y Gwaed. Coron y Gwaed, so unrhyw un sydd yn ffansi ymuno, mae'n croeso mawr iawn. Dwi'n siŵr y faint o'r gynulleidfa sydd yn mynd i fod efo PS4 a Blood Bowl, ac sy'n siarad y Gymraeg, ond fel chi'n gallu gweld, mae'n andros o gêm diddorol, a beth sy'n greu amdano fe yw, weithiau, mae'r dis na'n gallu gwneud chi teimlo fel, wel, mae'r byd yn erbyn fi, iawn de, dim problem. Gerwch y fod, achos dwi ddim byd yn gwneud lot efo weithiau, efo beth chi'n dewis wneud, mae'n gyd yn gwneud efo y ffaith bod y byd yn cysau chi. Os diw na ddim yn cael chi brynu'r gêm, dwi'n yn gwybod beth neith. Yn union. Reit, dyna ni de, Lyder Jones a Daf Pris wedi mwynhau gêm arall o Blood Bowl. Gobeithio byddwch chi yn hoffi yr fideo yma, a gobeithio byddwch chi'n tanysgrifio i'r sianel ar YouTube. Cofiwch bod ni gwefan efo lot o stwff. Da ni'n sgwennu amdano pob math o bethau pan ni'n cael adolygiadau. Mae Lyder ei hunan yn anhygoel wedi sgwennu llyfr, so checwch hwnna mas hefyd. Yay! Y porthwll. Cewch chi, beth yw e, Dalen Wen, neu beth? Dalennewydd.cymru. Gael gafel ar hwnna. Top dot. Neu siopa. Mae siopa'n bodoli. Siopa dal i bodoli nhw? No pob sôn. Yeah, amazing. Dwi'n mynd allan ers 2001. No, ni. Da iawn. Oce de. Ta-ra! Tan tro.